8 munud o'r gêm wedi chwarae. Wan Leo Smith gynt o Caernarfon codi'r bêl i fewn i'r cwr. Cosby ar dros y trawst. Ryan Astle sydd ar wyneb y ddaear. Fethodd o y cyfle yna. Wel, dybia i bod hi'n haws sgorio fanna. Dyma Tom Holland. Astles. Marriott. Dyma Redmond mewn y le gan Sislevich yn amseru rediad i'r dim. Sislevich i fewn i'r canol ac i gefn y rwyd. Adrian Sislevich. Dwi'n credu gyfrith o'na ddim. Yna gam sefyll. Wel, croesiad oedd i di'n credu. Mi ath i gefn y rwyd a oedd i Sislevich methu dall be ddigwyddodd. Harrington. Leo Smith. Mendes ac Edwards yn ei dwyni gan Leo Smith. Bel mae'n edrych am Mike Hayes! Bod yn mynd heibio'r golwr! Ac yn cael ei chlirio gan Ryan Astles. Mike Hayes mor agos. Redmond. Marriott chwipio'r croesiad i fewn a dyn ebi. Sislevich! Smith. Leo Smith. Holland. Redmond y trochr bell yn edrych am Robles! O, na chi beniad perffaith gan Louis Robles. O, mi oedd y croesiad yr un mor gampus gan Danny Redmond. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Gic cael ei chymysydyn gan Marriott, nôl i Marriott gan Sislevich. Y peniad! Ac mae hi'n ail gol i Louis Robles. Y ddwy hefo'i ben a cyn flaenwr y bala yn curo cyn golwr y bala am yr eildro. Tibbets ar y cliriad. Peniad ymlaen gan Kai Jones. Harrington. Ebi. Ryan Williams yn canu fewn, ond dyn Ebi yn gryfach na Paulo Mendes. A fe dwi'n dyma Sislevich. Mae Robles yn y canol. Ebi! Mae'n drydedd. Mae'n hawdd. 24 o funudau wedi chwarae. A'r Seintiau wedi sgorio 2 ers yr egwyl. Tibbets. Redmond. O, Sislevich, o, na chi gyffyrddiad hyfryd dwi'n to Louis Robles os a hat-trick i fod. Ac oes wir. O, mi oedd y golwr yn gweld be oedd i fwriad o. Ac yn estyn y fraich, estyn y llaw. O, mi oedd yna hat-trick ar blat yn fyna Louis Robles. Harrington. Routledge. Marriott. Ben Clark, o, yna le fan hyn i Clark! O, na chi gol! Ben Clark! Oedd efo Caernarfon y tymor dwytha ar fenthyg. Oedd honna yn daran o ergyd. Dim gobaith o gwbl i Tibbets yn y gol. Da ni wedi chwarae 2 funud a hanner dros y 90. Caernarfon dim. Seintiau Newydd 4. Scott, comfortable victory must be said. It was in the end. First half, I thought we were very good without really troubling them. We passed it, we moved it, but we weren't really troubling the keeper. Second half a lot better, came out with intent, and you could see that we stepped up a little bit. A lot more chances, a lot more energy, enthusiasm, and yeah, it was a top performance really overall. Yndi, mae'n mynd i bod yn anodd yn erbyn hein. Ni gorau chwaraewyr allan y safle heddiw. Methu cael defenders i fewn, ond na, i fi reit hapus efo'r hanner cynta, a'r boys gweithio'n galad yn erbyn tîm da, ond oedd dweud, ni wedi colli'r gêm a beth bwysig i symud ymlaen, dysgu o hwn ac edrych ymlaen as nos Fercher. Cyn dechrau gêm, ni'n gwybod sy'n gêm anodd efo'r ffordd Caernarfon yn setio fyny a balli, ond dwi'n meddwl mewn gêm ffwbol, yna lot o gemau wedi bod lately ni, so ella bod rei pobl cymryd dipyn fwy amser i ddod fewn i gêm, ond dwi'n meddwl, canlwyno gwych i ni niwed.